Күн сағат түн минуттар үтә, вакыт дават җитәр, барыһыла үтә, ләкин һаман да кояш итләйм барыһында. Хәзер без беркемдә түгел, бер-беребезгә бит туйманы мөхәббәттән зинһарты йөрәгемдә, ләкин көн һайын һин алысырак әле. Утырам фотоңда самъяба, минең йөрәк янна, ә кем белгән, шулай итеп бетер икәнен. Керергә инде башыңа белер өсөн, хәзер мин кем икәнен, һиңа нимәлер җитмәне һуң. Бәлки дөрес, бәлки аҙаҡ үкенерһең дә, буш ҡалды урының күңелемдә, һинән башҡа унда беркемдә. Бәхет теләп ҡулдарыңды ебәрә, бәхет теләп ҡулдарыңды ебәрә. Мөхәббәт араһында бер аҙым, ә һин тораһың урталап, барырға белмәйһең ҡайҙа ҡалып. Ғорур булып үттек ситтән бәхетте, бер-беребеҙ өсөн тыуғанбыҙ, бер-беребеҙ өсөн һунабыҙ. Аралаша башлағанды иҫләйем, уйламаҫ инем яҡын булып, хәҙер бер-беребеҙҙе белмәйбеҙ. Мәңгелеккә диңгеҙ аша күпер һалып булманы, хәҙер ултырам ҡуйымда ҡарашың юҡ. Һин беренсе һүндер тип юҡы туймайны, шылтыратып иҫләйһеңме? Бер көн хыялдарҙа туй, бер-беребеҙҙе күргелә килмәй ине. Аҙаҡ барыһы ла быға аптырайны ҡарап, диңгеҙгә батты ҡарап. Әгәр ҡул һелтәгәс беҙ юҡ, һин һәм мин генә бар. Бәхет теләп